Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Selamat pagi, selamat wari Minggu man banta kerina. Mari dage sibenaken kebaktinta alu ras kita muji Tuhan. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo Minggu tanggal 26 April 2020, banci sinin i bas WA-nta masing-masing si enggo i-share man banta kerina. Kata penaruh man banta, Minggu enda igelari Minggu Misericordias Domini, e me Minggu si mabai kita nggejapken lias ate Tuhan Dibata. I ja kita ikelini dingen ipulahi i bas ukumen nari. Kita enggo itebusi, jenari iperembakken Dibata kempak diriNa arah kematen Jesus Kristus i kayu persilang. Dosa ras kelepakenta lanai iingetNa, jenari iatanken Dibata kita bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. Dage alu meriah ukur sipuji Dibata erkiteken Jesus enggo memperdameken kita ras Dibata. Perpulungen Tuhan, mari radu ras kerina kita tedis. Puji. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas gelar Yesus Kristus si enggo mereken geluhNa, mulahi manusia i bas dosa nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, si nampati kita, si mereken gegeh gelah kita paguh i bas ngalaken perbeben. Lias ate Tuhan Yesus ndilo kita gelah dat bagin i bas kemulianNa si rasa lalap. Amin. Kerina percuban si reh man bandu e, bali nge biakna ras percuban si biasa seh man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge i bas padanNa, labo ipelepasNa kam icubai, lebih asa gegehndu. Asum kam ngenanami percuban, iberekenNa nge gegeh man bandu, gelah ngasup kam nggengkenca, janah radu ras si e iberekenNa pe dalan pulah. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta nari. Perpulungen, banci kam kundul. Lias ate Dibata si mbelin ku bas kegeluhen si lakoken secara responsoria. Dibata e melias, perkuah. Ietehna maka labo kita ngasup mulahi dirinta i bas kuasa kematen nari. E maka itebusina kita arah kematen Yesus, gelah olanai kita ikuasai kematen, dingen bene i bas dosata. Terpujilah Kam, Tuhan, ermekah dingen malem kal ate kami. Erkiteken lias ateNdu, pulah me kami i bas kematen si la tertaluken kami. Sipuji Dibata erkiteken lias ateNa man banta alu ngendeken Kitab Ende-enden ipandu song leaderta. adi itatap Dibata ku bas pusuhta sekalak-sekalak. Pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta. Idapetina nge, idapetina ndia pusuh si dem pengataken bujur i bas keselamaten si enggo ijujurkenna. Idapetina ndia perukuren si ngergaken keleng atena. Pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta. Silakoken paksa teneng. Mari dage siakuken dosa-dosanta arah kita ngendeken Kitab Ende-enden ipandu song leaderta. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Dibata setia kap. Keleng ateNa la ersibar. La itaktakina dosa manusia si meluat mekelesa. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta si ngejap ras ngakuken dosanta, nina Dibata. Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu. Amin. Erkiteken dosanta enggo isasapken Dibata, meriah ukurta sipuji Ia, rende ka kita ibabai song leaderta. Seh kita ku pengogen Kata Dibata si pemena ibuat i bas padan si ndekah nari, Bilangen 14 ayat 17 seh 19. Bilangen 14 ayat 17 seh 19. I jenda bacaken kami man banta kerinana. E maka Tuhan, ertoto aku man bandu. Cidahkenlah man kami gegehndu, janah bahanlah bagi si enggo ipadankenndu tupung nindu, "Aku Tuhan, la sukah merawa. Mbelin kekelengenku, setia ras dem pengalemi dosa ras kesalahen. Tapi la banci la Kuukum anak ras kempu-kempu, seh ku bas kesusuren si peteluken ras si peempatken. Erkite-kiteken salah orang tuana." E maka genduari Tuhan, sue ras kekelengenndu si mbelin, si tetap, mindo kal aku gelah ialemindu min dosa bangsa enda. Bagi enggo ialemindu ia, mulai kin tupung itadingkenna negeri Mesir. Enda me si jadi ogenta si pemena i bas si minggu enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ope denga si begiken Kata Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa, pindoken kami Kesah Dibata, si ngajari kami i bas wari enda, i bas ngaloken kebenaren Kata Tuhan. E maka Bapa, tek kami Kesah Tuhan e kari si masu-masu KataNdu enda, seh maka kemahen Tuhan si nehkenca pe, idemindu i alu dem kepentaren si rehna bas Kam nari, seh maka KataNdu seh man kerina perpulungenndu. Bage pe perpulungenndu si ngaloken kebenaren KataNdu arah Kesah Si Badia, em kari si ngajarisa, makana KataNdu enda enggo bengket ku bas kegeluhenna. Enda me dage toto kami man baNdu Bapa, benaken kami megiken KataNdu i bas gelar Jesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungen man banta i bas minggu enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, e me kap Kitap Roma, pasal 3 ayat 1 seh 8. Bagenda nina Kata Dibata man banta kerina. Roma 3 ayat 1 seh 8. Adi bage, i bas kai nge lebihen kalak Jahudi e asangken bangsa si deban? Ntah lit kin nge gunana isunatken e? Tentu mbue i bas kai pe. Perlebe, sebab man kalak Jahudi me perlebe iendesken Dibata perkatan-perkatanNa. Dage adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, iakapndu kin maka erkiteken si e Dibata lanai setia man padanNa? Tentu lang. Tapi bagenda kap. Dibata e tetap nge i bas ketuhu-tuhun aminna gia kerina manusia perguak. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "I ja pe kam ngerana, kam tetap nge ibenarken. Katawari pe menang nge kam, adi iaduken kalak kam. Tapi kuga adi arah kesalahenta e reh ulina teridah kebujuren Dibata? Kuga dage ninta? Salah kin perbahanen Dibata e adi ukumna kita? Aku ngerana i jenda bagi biasana manusia ngerana. Tentu lang, sebab adi la kin adil Dibata e, labo banci iadilina doni enda. Umpamakenlah lit kalak si atena ersoal nina, "Adi arah kejahatenku e maka ertangkasna teridah keadilen Dibata, seh maka la ipermuliaken, ma patut min aku lanai iukum Dibata bagi kalak perdosa? Dage engkai maka la sibahan si jahat, gelah arah kejahatenta e reh mehulina?" Reh si mehuli, situhuna lit nge kalak si ncikuraki aku alu ngataken maka enda me kuajarken. Kalak enda la banci la iukum bagi patutna. Terjeng jenda pengogen kata Dibata man banta kerina, mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, temata bas minggu enda e mekap Dibata setia i bas padanNa. Dibata setia bas padanNa. Allah setia dalam janji-Nya. Sope denga kari sibahas terbagasen kerna maksud kitab Roma enda, si renungken lebe piga-piga kejadin bas kegeluhenta bas paksa enda. I bas piga-piga minggu enda merenung aku, ternyata COVID-19 enda enggo melala kal maba perubahan bas geluhta. COVID-19 enda enggo melala erbahanca geluhta berubah. Si pertama lebe, perubahan cara ibadahta. Gelgel kita secara komunal berkumpul di dalam sebuah tempat, em rumah Dibata, em gereja. Je kita rende muji Tuhan, je kita megiken kata Dibata, i jem kita bersekutu. Tapi enda persekutunta lanai bersifat komunal, tetapi enggo bersifat personal. E mekap i bas rumahta masing-masing. E maka GBKP mencanangken tahun si lewat, tahun IT, tahun 2020, mau tidak mau, suka atau tidak suka, langa bo marina sirencanaken uga bentukna tahun IT e, tapi gundari erkite-kiteken COVID-19 enda, tuhu-tuhu enggo lit perubahan si ialoken kita. Ibadah komunal menjadi ibadah personal. E maka enggo melala kal siubah PJJ-PJJ-nta, PA. Dulu kita tidak kenal yang namanya Zoom. Kita tidak mengetahui lebih banyak interaksi dalam YouTube. Labo ka denga sieteh kai e live streaming ras si debanna kerina. E maka ini sudah kita kenal dan mungkin lanai bo kita kenal ngenca, tapi kita sudah terlibat di dalamnya. Apalagi bas proses syuting, i bas pengambilen ibadahta enda. Adi aku gelgel e khotbah dari awal sampai akhir, labo lit kalak ngatakenca, "Cut, cut," bage. Enda kurang kakna senyumku pe, "Cut," nina. Song leader. Kurang pas kapna sora e, "Cut," adi hari Minggu e. La teh song leader e umpamana, la begi sora, ya udah berjalan begitu saja. Tapi enda perubahan enggo berubah. Berubah. Melala. Lit ka rusur Bapak Feli, ruang konsistori ah la idah jelmana. "Satu, dua, tiga, action," nina. Kai me ateku kah bage ia. Tapi melala kal perubahan-perubahan enda. Tim si ndahikenca pe luar biasa kerina. Sanga ku khotbah e, piga-piga kalak enda jenda si luar gendek ras si debanna kerina. Enda ngatakenca kepeken, ini perubahan lo. Latih, apalagi piga-piga waktu si lewat aku kuidah Pascal umpamana, si mengedit kadih videona, Nando si mengedit audiona. La tunduh-tunduh kalak enda. Tapi inilah perubahan itu mau tidak mau harus kita alami. E maka PSI pe enggo tambah dahinna, enggo lit seksi khusus, seksi ngaturken IT. Oke. Ngatakensa kepeken bas wari enda, COVID-19 ini mengubahkan banyak hal dalam hidup kita. E mekap perubahan cara beribadahta. Si peduaken si kurenungken bas 5 minggu enda, perubahan model keakrabenta. Adi gundari lit istilah salam corona. Bage saja. Salam corona. Salam sehat. Biar pagi aku dahndu enggo keri-keri corona enda pe lalap bagenda ta salamen bage ya. Bagenda, bage ya. Kenapa? Ini perubahan keakraben gundari enggo lebih siangkan kita. Jumpa kita sada ras si debanna, matata yang berbicara. Lang dakam bas pusuh teda kam sirangkul nge ateta ia, sisalami ateta. Tapi matata enggo saling komunikasi. Jangan. Model perubahan keakrabenta enggo berubah kal. Arah senyum saja. Ninta saja, oke. Enda ngatakensa makana erkite-kiteken lit kebijakan physical distance nina. Social distance nina. Ola rembak-rembaksa, ola ndehersa bagen kira-kira enda. Enda ngatakensa perubahan model keakraben. E maka enggo lebih mandiri kita. Lebih mandiri. E maka dahndu lanai pe sidahi-dahin kita, enggo lanai masalah bage. Ini perubahan model keakraban kita. E maka perubahan psikologista lebih parah. Ada positif, ada negatif. Perubahan positif nai mekap, kita lebih memproteksi dirita. Bagi aku, sada wari enggo hampir lima kali cuci tan. Adi gelgel e sanga man pe lo cuci tan. Dari enggo lima kali. Labo erkite-kiteken kai e. Psikologi. Lalah corona ndai kere bage ia. E maka ridi. Aku gundari ridi enggo dua kali. Adi salah ndarat nukur kai pe jonari mus ridi. E maka enggo reh mentarna dahndu ku sitik e. E maka kai nari, sanitizer. Enggo lalap enda, enda. E maka enggo menipes kulit e. Perubahan secara psikologis. Apa yang membuat itu semua adalah psikologista. Ada proteksi. E maka si menjadi persoalan, enggo tambah curigata ngenen ise pe. Enggo tambah curigata ngenen ise pe. Wari piga-piga wari si lewat ku Pasar Kamboja aku. Lit mbatok kapndu, mis nge mata jelma e kerina, bage mis. Ma wajar kal nge kapndu mbatok, ia, bage ia. E ngatakensa, lebih curiga. E maka la terjeng ngenen kalak, ngenen dirita pe. Ngenen dirita. Sesak kita bage, ih, lalah gara-gara corona ndai, padahal ban besurna man bage. E pe enggo curiga kita gara-gara corona. E maka kalak-kalak sakit pe bas jaman corona enda enggo lebih memprihatinkan. Ku rumah sakit ia, uga apalagi lit pilek, flu, ras si deban kerina, otomatis akan diperlakukan sama dengan pasien COVID-19. E maka enggo interogasi. Langa ka sadedensa. Sakit pe lanai ka banci dahi ras si debanna. Sedih. Langa ka si idilo Dibata ras si debanna. Perubahan-perubahan psikologi enda me. Makana ada begitu luar biasa dampak psikologisna. Ada yang berubah dalam hidup kita. E maka kubaca salah sada bas Instagram, kata kita nina, dampak 1 bulan dalam rumah ada tiga hal saat ini yang bisa kita cek diri kita nina. Lit kepeken enggo lebih sebulan dari rumah jelma, lit telu si ngelangketi kegeluhenna. Si pertama lebe, enggo lit permehadona, agak lit sitik gilana. Engkai maka agak gila sitik? Contoh bagenda, adi gelgel e, sanga melehe ngenca siukurken pangan. Gundari denga kal kita besur man enggo pangan bas otakta. La kin kak nu mehado e. E maka enggo luar biasa gundari kerina. Status-status perpulungenta pe enggo luar biasa kuidah. Uga je melala kal status-status masa enda, masa enda, masa enda. Kunen bas komen-komenna, "Enak kali lah, antarlah," nina. E maka erkite-kiteken melala sang komen sah ndai, ia pe terganggu ka kuakap, e maka banna late post, nina. 3 wari si lewat, bage ia. 3 wari si lewat. La kin kak nunggu lit permehadona bage ia. Engkai maka bage? E denga kal kita besur man enggo pangan bas otakta. E maka enggo lit sitik permehadona, sitik kal bage ia. E maka enggo nina Andri Ismail bas bukuna, ya, ge pe nina. Enggo gede paha, gede pipi, gede pinggang, gede pinggul, gede, iya, kerina gede. Enda ngatakensa makana la banci lang harus dipikirkan ulang lagu Karo. Dekam nina lagu Karo, dekam, "Kukelengi kal kam pagi, dahinndu rumah saja man medem," nina. Ternyata la ntabeh man medem rumah enda ndai. Korona enda ngajarkensa kepeken man medem rumah. Melala jelma banci mehado. E maka aku pe laguku, lanai bo pagi, bage kal ningku bage ia. Ueken kena, ueken kena, la kal kusuruh kam pagi ku juma. Lanai bage. Tapi enggo berubah. Sebab man medem enda kepeken melala jelma mehado banna. Enda ngatakensa kepeken nina kata kita ndai enggo mehado melala jelma adi dekahsa kepeken rumah. Irumahken. Irumahken. Sitatap temanta umpamana. Gelgel mulih erdahin sitatap temanta, mantap denga siakap bage. Enda gundari medak medoe gelah tetap bage ia. E maka banci ada sesuatu yang berubah dalam pola pikir kita. E maka si peduaken nina kurang dahin. Lala jelma gundari kurang dahin. Lanai dahinna mo gua gime daramina me. Kai bandu daramina? Daramina. E maka bas WA grup ah pe dekam enggo melala kal info-info si seharusna labo perlu sitah nggo tah bage ia. Lale bage ia. FB, cerita-cerita lucu ras si deban kerina, bahkan korona enda pe enggo menjadi bahan lelucon bage ia. Kam erkiteken kurang e dahin e maka ciptaken ah ndai bage ia. Melala kurang dahin. Deba biar-biar kalak bage ia. Atau yang ketiga, kreatif. Kreatif. E maka irumahken sebulan enda enggo melala jelma kreatif. Gelgel e la beluh erdakan enggo jadi koki. Gelgel e labo beluh bahasa Inggris, gundari enggo harus jadi guru. Gelgel e labo tehna matematika, gundari enggo harus jadi guru matematika. Gelgel e mungkin labo tehna politik, gundari enggo ahli politik. Bage ia. Labo tehna kal soal kesehatan, gundari enggo share-na kal soal kesehatan. Kreatif, kreatif bage ia. Bahkan enggo lebih kreatif ka. Bahkan si paling parah gundari enggo melala menjadi teolog-teolog dadaken. Oi. Enda korona enda bagenda, bagenda, menurut enda, enggo melala dadaken. Artina, kekelengen ni Tuhan, kepeken COVID-19 itu banyak mengubahkan hidup kita. Tetapi lit sada si la pernah berubah mulai nai nari seh rasa lalap. Kai e? Padan Dibata guna ngkelengi kita. Baik susah maupun senang, baik keadaan berduka maupun bersukacita, baik keadaan kita berdosa, Tuhan tetap mengasihi kita. E maka la lit si berubah i bas Tuhan. Walaupun manusia berubah dengan zamannya, berubah dengan pergumulannya, berubah dengan segala sesuatu keinginannya, tetapi Tuhan tidak pernah berubah dengan janji-janjina. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda, si man bahasenta bas Roma 3 ayat 1 seh ngadi-ngadi 8, enda nuduhken ternyata Allah yang kita sembah adalah Allah yang tidak pernah berubah, Tetapi walaupun manusia itu berubah, tetapi tidak mengubahkan Tuhan. Mari sinen temata bas minggu enda, e me kap Dibata setia i bas padanNa. Teks Roma pasal 3 ayat 1 seh 8, lit dua pelajaran penting i jenda. E me kap kerna Dibata si la pernah berubah. Si pertama e me kap, ituriken Paulus jenda, bangsa Israel itu adalah bangsa yang dipilih oleh Tuhan melalui pemilihan Abraham. E maka man bana me ibereken Taurat Tuhan, dua loh batu. Em isuratken Dibata. E maka iban Dibata perjanjian ras bangsa enda dengan sunat. Dan mereka dikhususkan menjadi bangsa pilihan. Itu semua adalah bukti Allah mengasihi, walaupun sebenarnya kita tidak punya kontribusi. E maka nina ndai jenda ndai, Ia setia i bas keleng atena. Karena sebelum manusia meminta untuk mengasihi hidupnya, memberkati hidupnya, Allah terlebih dahulu telah mengasihi dan memberkatinya. Arah enda Paulus ngatakensa, pemilihenndu, Taurat si ibereken Tuhan man bandu, bage pe ras sunat si ibanna sebagai bukti janji, itu semua bukan karena ada sesuatu kontribusi dari manusia itu, bangsa Israel e. Lang. E maka ula kam bermegah sada e. Jangan gara-gara itu kam bebas melakukan dosa. Oh, tidak. Jangan karena status itu menjadi garansi bahwasanya Tuhan tidak pernah memberikan hukuman. E maka nina bas Roma 3 ayat enda, ayat 1 seh 8 enda, lang. Kesetiaan Tuhan itu dalam janjinya itu ada dua. Dia memberikan cinta kasihnya, tapi juga menghukum orang yang tidak taat bagi perintah-perintahnya. E maka labo lit ngatakensa maka aku adi enggo ipilih Dibata jadi bangsa pilihan, ya sudah, bagaimanapun hidupku, aku akan diselamatkan. Belum tentu. Karena kasih Tuhan itu menyertai juga dalam keadilannya. E maka nina ndai jenda ndai, uga kin, erban dosa nge kita terus maka reh bujurna idah Tuhan? Labo. Walaupun kita berdosa, Allah akan tetap mengasihi kita. Tapi bukti kasih Tuhan, Allah juga akan mendisiplinkan hidup kita dalam ketaatan dan kepatuhan kita. Enda bali ras sada cerita, ilustrasi, e me kap sekalak jenderal. Sekalak jenderal, ia bangsa enggo korup, korup kal bage ia. E maka dengan diam-diam dia mengambil orang-orang yang bisa dibawa untuk mengadakan revolusi. Kalak-kalak bujur daramina kerina, si seri ras pemahamenna bagaimana bisa mengubahkan bangsa enda. E maka pepulungna kerina kalak ndai i bas sada ingan. Logistik disediakan, semuanya disuplai. E maka kerina je mulai bergerak bagaimana mengatur strategi ras si deban. Tapi ada sebuah permasalahan. Kepeken tiap wari lit rusur bene beras. Lit rusur bene beras. Sekali dua kali sinekken denga, pelima kali. Tapi enggo terus menerus. E maka reh nina si metehsa, kataken dia man jenderal ntah lang, nina. Ola, engkai? Sok kataken kari, lo kari erdalan e. So, si muat se adalah orang dalam. Bage me ia. E maka singkat cerita, mereka sepakat, "Ya sudah, kalau begini, kalau jenderal kita juga tidak tegas ras debanna, bagaimana kita bisa mengadakan sebuah perubahan?" E maka pulung me piga-piga kalak ndai laporkenna man jenderal. "Jenderal," kai nina. "Piga-piga bulan enda situhuna ibuniken kami sada informasi." "Engkai?" "Lit sada masalah bas persekutunta, pergerakenta enda." "Kai?" "Lit si nangko beras rusur, sada wari, sada guni. E maka kami pe enggo melala terganggu enda," nina. E maka reh nina jenderal, "Sama seperti dulu, kita sepakati. Siapa yang bersalah harus dihukum. Hukumannya apa? Dicambuk sampai mati." Oke. "Ila pala jenderal," nina. "Engkai?" "Ya, maafkan saja." "Tidak," nina. "Bawa kemari," nina. E maka singkat cerita, babana sekalak diberu. Kai kam si terjadi? Si terjadi e me kap kepeken nande diberu ndai e me kap nande jenderal enda. Ibu seorang pemimpin pergerakan. E maka, roh nina si nterem. Ya, mari kita lihat apa yang terjadi. Mari kita lihat. Kalau memang jenderal memenuhi apa yang dia katakan, maka mau tidak mau dia akan menerapkan hukuman itu. Tetapi kalau dia tidak menerapkan hukuman itu, berarti dia tidak tegas. E maka reh nina, "Ayo, bagaimana jenderal?" Nina bage, "Hukum," nina. E maka tama nande-nande ku tengah. E maka reh algojo, babana cambuk. Nandangi cambuk nai reh nina, "Tunggu," nina jenderal ndai. "Kenapa jenderal?" "Tunggu." E maka bukana bajuna, reh ia ku tengah, dakepna nandena ndai. "Jangan sampai cambuk itu mengenai ibuku," nina. "Cambuklah," nina. E maka icambuk kalak ndai jenderal ndai seh mate. E maka iterusken kalak ndai me pergeraken e alu menegakkan kebenaran. Tetapi di sana juga dia melihat cinta yang begitu luar biasa. Bage me kepeken Dibata i bas kegeluhenta. Memang kita berdosa, kita seharusnya, kitalah sebagai perempuan yang mencuri itu, yang seharusnya dicambuk ras si debanna kerina. Dan Tuhan tetap menghukum kita, tetapi Kristus telah menggantikan kita. Tapi dengan catatan, keadilan Tuhan akan ditegakkan dalam cintanya. Bage me kepeken maka nina ndai, Dibata setia bas padanNa. Dibata setia i bas padanNa ngatakenca kepeken. Keleng ateNa man banta tidak dibatasi oleh perilaku hidup kita. Maka keleng ateNa kita lalap. Lalap kita daramina, lalap kita dahina, lalap kita kelengina. Tapi ingat, cinta Tuhan itu mengandung keadilan. Lit je tuntutan. E maka kekelengen Tuhan. Kai si menjadi pelajaran enda man banta? Ternyata pasu-pasu Tuhan man kalak si setia, tapi hukumen tetap sehkenNa man kalak si la setia. Alu bage, Paulus ngatakenca i bas kitab Roma enda, yang dibutuhkan kita pada saat ini agar kita tetap di dalam janji-janji Tuhan e. Kita tetap nggeluh i bas padanNa e, si tetap masu-masu kita, tetap engkelengi kita. Kita butuh yang namanya pertobatan. Pertobatan pertama e me kap kita mengenal Kristus, kita mengaku Yesus sebagai Tuhan, kita mengaku Dia sebagai Juru Selamat, dan kita mau setia kepada Tuhan. Tapi ada pertobatan setiap hari yang kita jalani, e me arah kualitas kegeluhenta si ndalanken si ngena ate Dibata. Jadi, kekelengen ni Tuhan, pelajaren man banta bas wari enda me kap. Jadi kalak Kristen labo erbahansa kita memiliki status yang istimewa dalam dosa. Tidak. Tapi justru keselamatan yang telah kita terima dalam iman percaya kita menuntut pertobatan dalam hidup kita setiap hari, setiap saat. Enda mengatakenca makana keleng ate Tuhan e man kalak si setia. Tapi ingat, man kalak si la setia, lit ibereken Dibata ukumen. E maka pertobatan sehari-hari e me kap kualitas enda me si tunjukken kita, e me kalak si enggo tek man Tuhan. E maka kekelengen ni Tuhan, bas wari enda la kal mesera ngangkai kata Dibata enda. Asal kita tahu, menjadi orang Kristen, memang kita diselamatkan dengan percaya itu. Tetapi untuk hidup dalam keselamatan itu, kita butuh pertobatan setiap saat, setiap hari. E maka lit i je perubahan hidup kita, kualitas makin hari makin baik. E maka uga carana? Carana enggo me sieteh masing-masing. Saja ngenca lit sada pepatah kuno filsafat ibaca kami, filsafat kalak Jepang enda. Enda pe perlu kuakap jadi perenungen man banta, nina bagenda. Manusia sebenarnya memiliki tiga wajah. Wajah itulah yang dia tunjukkan di mana dia berada sesuai dengan konteksnya. E maka situhuna nina manusia enda lit telu ayona. Wajah yang pertama adalah wajah yang dia tunjukkan kepada dunia. Wajah itu yang dia tunjukkan bagi dunia ini. E maka situhuna, wajah yang pertama ini banyak sekali yang ditutup-tutupi. Banyak sekali yang dipoles sedemikian rupa. E maka dendu, adi jumpa kita ras kalak si deban, kalak si la sitandai kita umpamana. Kita bisa begitu baik, kita bisa begitu manis, tutur kata kita bisa begitu ramah. Sebab wajah itu yang kita akan berikan bagi mereka. Sabap kira-kira kita kin kai, doni enda hanya bisa menerima kelebihan kita. E maka yang kita tunjukkan kebanyakan itu adalah kelebihan kita. Itulah wajah yang pertama. E maka dendu megati tanpa kita sadari, kita bisa begitu baik sekali bagi anak orang lain, tapi kita tidak baik bagi anak kita. Kita bisa begitu baik bagi teman-teman kita di luar, tapi bagi orang yang dekat dengan kita di rumah kita terkadang kurang. E ka maka dendu lit nge Moria dendu, pulung ia sesama Moria. Ih, kik-kik tawanne. Hai, hai ibu, aduh. Aja bage. E maka seh rumah lau pernah sekali pe perbulangen bagaimana. Hai papa, hai papa, lau pernah. Atau anakna, ede, lau pernah. Karena memang begitu. Yang dituntut di sana itu manis, ramah. E ka maka dendu perbapan e pe de kama di dora dahi dendu, kak, kak, ia ras temanne, kak, kak, kak. Tapi di rumah, lah. Karena itu yang diterima di sana. Banyak sekali, itulah wajah yang pertama. Atau sebaliknya, karena kita tidak membutuhkan dunia itu, kita bisa menjadi bengis, kita bisa menjadi cuek, kita bisa menjadi orang yang tidak mau tahu. Salah kali si kepentingenta. Bage ia. Apalagi la lit si tandai si pe je umpamana, bebas kal siakap, bage ia. Kita mau ngapain, terserah, bage ia. Karena tidak ada kepentingan kita di sana. Adi bage, kalak si tek man Tuhan si nggeluh alu keselamaten nge kak duntalang. Dia berbuat karena ada kebutuhan. Dia melakukan sesuatu karena tuntutan. Tapi enda me nina wajah yang pertama. Wajah yang kedua adalah wajah yang kita tunjukkan bagi orang-orang terdekat kita. Wajah yang kita tunjukkan bagi orang-orang yang kita kasihi. Siapa itu? Keluarganta, ndeharanta, perbulangenta, anakta, nandeta, bapanta, teman-temanta, kandu-kanduta. E maka dendu, man kalak si terdekat enda, 50% wajah kita ini sudah terbuka. Oke, ya. Sudah terbuka dan sudah diketahui. Baik dan buruknya, mereka sudah tahu karena kita merasa hanya mereka yang mampu menerima kita. Melala kak kita enda si la mehuli bas kita. Adi darat ah ndai kerina, siupayaken gelah banci kerina ngalokenca. Si la teralokenca i ja, e me kap keluarganta. E maka 50% tabiat kita sudah diketahui. E maka wajah yang kedua enda enggo lebih jelas. La lit si terbuni. La lit si terbuni. E maka sentabi ranan dendu, buang angin pe kita labo segan-segan nari bage ia. Lanai segan-segan. Kenapa? Ya karena memang itulah diri kita. E maka rempet pe kita berjut je, la lit tempa bebanta bage ia. Kenapa? Ya kan mereka kan sudah tahu bage. E maka rempet pe bendil-bendili merawa kita bage. Engkai, siakap kin gua engkaina kita. Ini wajah yang kedua. E maka melala kal situhuna situtupi darat, si peduaken enggo mulai terang, bage ia. E maka di si peduaken enda lebih ke arah bagaimana menunjukkan keaslian kita, tapi langa bo asli kal e. Sabap melala denga situtupi, sabap lit kang sada cerita dendu bagenda. sekalak anak perana ngena atena si nguda-nguda. Ngena atena si nguda-nguda, maka enggo ndekah ia erteman, maka janjikenna, "Tahun baru e pagi, Dek, kubaba kam ku rumah," nina, ke ia. "Kupertandaken kam pagi man orang tuaku," nina, bage, kira-kira bage ia. E maka bas sada paksa, bas momen ah ndai, dahina temanna ndai babana ku rumahna, katakenna bagenda bas tengah dalan, "Tutup mata ya," nina, "tutup mata. Ada ya sesuatu yang mau kutunjukkan begitu luar biasa dalam hidupndu. Jangan buka," nina. E maka tutupna matana, "Gua pe sekali emas nge," tena, bage kira-kira. E maka tutupna matana ndai, nusur ia, ngadi ia bas lebe rumahna, babana, "Ngapa ini? Apa ini? Apa ini?" Beru Tarigan kakap tu. "Ah," nina bage, "ah," nina bage. "Apa ini?" nina. "Tenang, tenang. Jangan buka. Intinya jangan buka," nina. Ban lampas kal legina, lampas ka erdahin, lampas ka ersolek, langa ka sarapan masuk angin ia, bage kanda. "E maka tenang ya, Dek," nina. E maka ku rumah ia, talangina, "Jangan bersuara ya," nina. "Apa ini, Bang?" nina. "Ya, nggak apa-apa. Duduk dulu ya," nina, "duduk dulu. Duduk di kursi ini, aku mau ambil sesuatu ke kamar," nina. "Jangan lama, Bang, ya," nina. "Enggak," nina. Kucerita engko lawes ia bage. "Bang, woi," dan agak ndauh sorana bage, maka mis sentabi, mis buang angin ia. Pus, nina. Nina. "Abang," nina. "Apa, Dek? Masih lama enggak?" nina. "Enggak," nina. Pus, nina, pedua kali ket bage ia. "Weh, maka masih jauh enggak?" nina. "Enggak." Pekerina bage, pekerina. "Weh, maka, kayak mana?" nina. "Oh, udah datang ya, ya. Tenang ya, kubuka penutup matanya." Bukana. Tek bage bukana kap ndu, je bibina, je bengkilana, je senina bengkilana, je kerina. Ih, maka enggo megara kel ia, maka mela kel ia, seh kel ia melana. Ya, maka, "Kenapa? Kenapa?" Ya, maka kalak ndai, bibina ras bengkilana ndai pe enggo nungkeri bage ia. "Ada apa kalian ini?" nina si dilaki ndai. "Kai pe labo, Nak," nina. "Ukurkenlah, Nak, ah," bage ia. "Ukurkenlah," nina. Kai ertina man banta? Kepeken bagenda. Ope denga si tandai ntah pe si kelengi sekalak jelma, begitu banyak sebenarnya yang kita tutupi dalam hidup kita. Keburukan-keburukan kita begitu banyak. Tetapi begitu mereka kita sudah cintai, begitu sudah kita kasihi, itu semua bermunculan. La terjeng sekali dua kali, jes, banci nemah sekali reh bagi. E maka melala nge sengget-senggeten. E maka banci kita enda kenca semakin dekat, kita semakin tidak mengasihi lagi satu dengan yang lain. Semakin kita akrab, kita tidak semakin menghargai satu dengan yang lain. Semakin kita saling mengenal dengan satu dengan yang lain, banci nge la nibu bage ate, tapi bage ia. Tapi apakah itu wajah kita yang harus kita tunjukkan? Haruskah begitu? Haruskah sikap kita seperti itu? Lang. E maka wajah yang ketiga, e maka wajah yang tidak pernah kita tunjukkan bagi dunia ini dan juga tidak pernah kita tunjukkan bagi orang yang kita cintai. Tapi wajah itu yang kita ketahui adalah wajah yang kita tahu kita sendiri. E maka man banta ngenca, kita ngenca metehsa. E maka dahndu perlu ngah sanga kita sekalak e kai kin pikirken kita. Sieteh kak kita enda lat-lat ras lang. Sieteh kak kita enda mehuli ras lang. E ka maka nina Pak Edi Paimun merenda, sekalak pendeta i STT Cipanas. Buatlah Tuhan tidak tahu engkau berdosa. Buatlah iblis juga tidak tahu engkau berdosa. Buatlah orang lain juga tidak tahu engkau berdosa. Buatlah orang-orang yang dekat dengan engkau tidak tahu engkau berdosa. Tapi kau pasti tahu engkau berdosa. Em wajah yang ketiga, yaitu hanya kepada diri kita sendiri. E maka, arah telu hal enda, wajah enda, situhuna, adi enggo seri wajahta kita sekalak, bage pe ras kalak si kelengi kita, bage pe doni enda, sebenarnya kita tidak akan menjadi masalah, menjadi manusia seutuhna. Melala kal si buniken, eng jadi persoalan. Dan kita menutup rapat itu seolah-olah tidak ada orang yang tidak tahu. Tapi kita pasti tahu. E maka nina Paulus bas wari enda arah konteks kitab Roma enda. Orang yang sudah merasakan cinta Tuhan, dia tetap sama di mana pun. Sanga ia sisada, sanga ia ras kalak si kelengina, ras sanga si nterem e, seri kualitas geluhna. E maka ia ikataken kalak si enggo nggeluh i bas padan Dibata. Adi nina bas kuta ntah e mekap, lit sada binatang i bas Sabah gelarna singke. Singke ndai. Dia berada di lumpur pun, tapi dia tidak pernah kotor. Berada di lumpur sekalipun, dia tetap bersih. Singke. E maka, bagem harusna kegeluhenta. Enda me si ituntut. E maka ketika kita sendiri itu, ketika kita memiliki begitu banyak nilai-nilai kebaikan yang kita pikirkan, itu yang kita berikan bagi keluarga kita, bagi orang lain. Karena dari sanalah kita tahu. Ketika kita merasa begitu banyak kekurangan kita, dosa-dosa kita, i bas sekalak e nari me siakuken, dungna ernanam man si nterem. E me maka nina Tuhan i jenda, memang kita ipilihNa, iberekenNa kata Dibata man banta, bage pe enggo kita iselamatkenNa, tapi kita perlu terus-menerus memperbaharui diri kita. Kita mulai dari diri kita sendiri. Wajah yang ketiga. E maka enggo berubah je masuk ke dua, e maka ku telu. Bagem kata Dibata si seh man banta bas minggu enda. Tuhan si setia tetap nehken padanNa, em kari si pengasup kita mperimbarui kegeluhenta. Ertoto kita. Bujur sehken kami man bandu, Tuhan. Dibata setia i bas padanNa, memang. I bas kelbung si mbagesna pe kegeluhen kami, daramindu nge kami. Kelengindu kami. La erngadi-ngadi terus iberekenndu si terbaik man kami. Saja ngenca Bapa, la terjeng bage ngenca. Kami si enggo ikelengi enda ternyata harus melihat keadilan Tuhan juga. Adi kami erban dosa, ras kami rate-ate nggeluh enda, la banci lang Bapa, kena ukum kami. E maka kasih Tuhan dan keadilan Tuhan itu bagaikan dua sisi mata uang. E maka uga maka banci kami ndalanken ntah pe nggeluh bas keleng atendu enda. Maka nindu Bapa, kami harus bertobat dari hari ke hari, memperbaiki kualitas hidup kami dari hari ke hari. E maka sampati kal kami, Tuhan. Segelah kami banci memperbaiki kegeluhen kami enda. Enda me toto kami ras pengarapen kami man bandu, erbuah kata Dibata i bas gelar Jesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kerina kita tedis. Mari siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, cana lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Genduari seh paksana kita nengket guna nehken persembahenta. Ibereken kesempaten man banta. Bersikap guna nehken persembahenta ngataken bujurta man Dibata. Nina kata Dibata i bas kita nehken persembahenta. Roma 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Mari dage ras kita rende muji Tuhan i bas kita ngendesken persembahenta. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen bage pe ras pertoton syafaat, ras kita ertoto, toto kita. Isehken kami melala bujur man baNdu, Tuhan. Wari enda pe igejapken kami keleng ateNdu si tetap nemani kegeluhen kami. Lias ate Dibata, e me si jadi perenungen kami bas wari enda pe enggo meneguhken maka kami enda keleng kal ateNdu lalap. Lalap kami idaramindu, lalap kami ikelengindu, lalap kami ipasu-pasundu. E maka Bapa, kataken kami bujur man baNdu i bas paksa enda. Arah keleng ateNdu pe, enggo ka kami ngasup nehken persembahen pengataken bujur kami man baNdu i bas wari enda. Aloken, pebadiaken, bage pe ipasu-pasundu gerejaNdu i bas makeken persembahen enda guna kiniulin Berita Si Meriah. Bage pe si tading bas kami, Tuhan tetap si masu-masusa. O Tuhan, ertoto kami man baNdu kerna perpulungen Tuhan, i ja pe ia ringan i bas wari enda, i rumahna sekalak-sekalak. Ertoto kami man baNdu si pemena lebe, Tuhan masu-masu kerina perpulungenNdu, segelah ia sehat dingen mejuah-juah. Gelah kesehaten ras kejuah-juahen si kin enda bekas pemereNdu, banci alokenna ipakekenna, terlebih-lebih i bas paksa si gundari enda. Kesehaten si bekas pemere Tuhan, bekas pemasu-masuNdu, ngasup tetap ia ngelakoken aktivitasna bagi si enggo iaturken Tuhan man bana. Bage pe pendahin usaha si gundari Bapa melala kal perubahan-perubahan si terjadi i bas kegeluhen kami. Tapi enda pe la ngurangi keleng ateNdu, e maka Kam si masu-masusa, gelahna rejeki si enggo sikapkenNdu man kami, enda pe tetap banci ialoken kami terlebih-lebih i bas paksa si gundari enda. Gelah alu bage Bapa, iterusi kami me enda kegeluhen kami bekas pemasu-masuNdu. Keluarga kami, anak-anak kami si raduken ras kami bage pe si la ras kami. Kam si masu-masu ia Bapa, gelah ia pe kerina mejuah-juah, sehat-sehat, ngasup ia tetap ngataken bujur erkiteken keleng ateNdu i bas kegeluhenna. Bage pe orang tua kami si la ras kami bage pe si ras kami, enda pe Tuhan masu-masusa, segelah ia pe sehat mejuah-juah, cawir gelah ia metua kerina i bas keleng ateNdu. Bagem dage endesken kami kerina perpulungenNdu ku bas tanNdu, i bas kerina situasi kegeluhenna, Tek kami maka Tuhan tetap si memeliharaken ia. Terlebih-lebih i bas masa COVID-19 enda, Tuhan. Enggo melala kal igejapken kami si urak bas kegeluhen kami, tapi la pernah igejapken kami urak keleng atendu. E maka pasu-pasundu Bapa, gelah ngasup kami mentasi perbeben enda, radu ras kami si mpegegehi sada ras si debanna, i bas pertoton-pertoton kami, i bas keleng ate kami sada ras si debanna. O Bapa, ertoto ka pe kami, kerna piga-piga senina turang kami i bas paksa enda si mungkin i bas kurang kesehatenna. Tuhan masu-masu ia, gelah ia pe megegeh ras megenggeng. Semakin ipulihken Tuhan kesehatenna, erkiteken Kam si masu-masu tambarna, si masu-masu kerina kegeluhenna. Bage pe piga-piga senina turang kami si mungkin melala kal perbebenna i bas paksa enda. Tek kami Bapa, keleng atendu kari si masu-masu ia, em kari si pengasup ia mentasi kerina enda, raduken ras Tuhan. Bagem Tuhan, bangsa ras negara kami pe itotoken kami, pemerintahan kami, i bas menangani virus COVID-19 enda, Tuhan. Pasu-pasundu, gelahna kebijaksanaan si rehna bas Kam nari. Endam kari si erbansa ia ngasup, mbabai bangsa kami enda pulah i bas perbeben kami si bage beratna i bas paksa enda. Bage pe tenaga medis, relawan, perawat, bage pe ras kerina si muat bagin i bas nangani enda pe, berekenndu tetap kesetian man bana, kinigenggengen, bage pe hikmat ras kesehatan, gelah megegeh ia, o Tuhan. Bage pe Bapa, pasien-pasien si enggo positif, enda pe berekenndu gegeh man bana. Tentu enda jadi sada pukulen si man bana, si erbahansa melala kal kebiaren si turah man bana. Tapi tek kami Bapa, Tuhan kari si nemani ia, i bas inganna sekalak-sekalak. Bage pe si enggo isolasi bas paksa si gundari, bage pe pasien dalam pengawasan, bage pe kerina kami enda, Tuhan. Mungkin melala ka arun ate kami, tapi tek kami, Tuhan tetap si erkeleng ate man kami. Endam dage toto kami man bandu i bas paksa enda, o Bapa. Begikenndu pertoton kami, alokenndu i bas gelar Jesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kerina kita tedis, sidungi dage ibadahta. Mari sibelasken perpadanenta man Dibata. I bas kita enggo ngaloken lias ate Dibata, kai nge ndia si jadi perpadanenta ras Ia? O Tuhan, enggo kualoken lias ateNdu jadi gegehku. Erpadan me aku nggeluh setia man baNdu. Dibata enggo mulahi manusia arah kuasa dosa, jenari idilona manusia naksiken keleng ateNa. O Tuhan, kuendesken diringku man baNdu, gelah idah doni enda keleng ateNdu arah perbahanenku. Mari dage sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende. Mari ras kita ertoto bagi iajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Berkatlah kam naksiken keleng ate Dibata, gelah idah doni enda maka Dibata erkuasai njaga dirindu. Si jadi gegehndu guna ndalanken kata Dibata, aloken pasu-pasu idur Tuhan nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mbereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man bandu gelah lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Jesus Kristus, alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin. Genduari mari kita masuk ku bas paksa teneng, paksa teneng si mulai. Paksa teneng enggo dung. Kebaktinta enggo dung, selamat wari Minggu man banta kerina, mejuah-juah kita kerina.